Mehmet Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Şimdi siz uzun zamandan beri bizim protezi kullanıyorsunuz. Böyle protez kullanan hastalar geldiği zaman hemen ben bir yorum videosu çekiyorum. Çünkü siz bu tedaviyi aslında yaşadığınız için benden daha iyi anlatabilirsiniz diğer hastalara, bu ışık olabilir. Şimdi buraya gelmeden önce ne gibi sıkıntılarınız vardı, ne gibi çözümler aradınız? Bunları anlatır mısınız? Çok sağ olun hocam. Ben bilgisayar mühendisiyim. 40 yaşındayım. Evlendikten sonra hem mesleğimin masa başı olması hem de bir kilo alımına bağlı gün içerisinde yorgunluklarım oluştu. Eşimden geceleri iyi nefes alamadığımla ilgili bir bilgi aldım. Bana o şekilde aktardı ve ardından tabii ki doktora gitme süreci oldu. Bademcik ve o bölgedeki yumuşak dokuyu ameliyat edelim diye düşündü ve öyle bir operasyon geçirdim. Bir yıl kadar gerçekten çok iyi oldum ama ardından tekrar bu yorgunluklar baş gösterdi ve size ulaştım. Ardından hazırladığınız protezi kullanarak, geceleri uyurken kullanarak tekrardan gerçek sağlığıma kavuştum. Uyku kaliteniz arttı mı mesela? Çok rahat ettim. Uyandıktan sonra çok mutlu ve yorgunluğumun çok azalmış, yani çok zinde uyandığımı hissettim. İşime ve araba kullanırken dışarıdaki işlerime yaptığım, bilgisayarda yaptığım işlerime bu yansıdı. Gün içerisinde uyku atakları oluyor mu peki? Olmuyor. Olmuyor. Evet. Yorgunluk ve uyku belirtileri olmuyor artık. Anladım. Kullandığım sürece. Anladım. Yani şu an aslında genel olarak her şey yolunda gözüküyor. Her şey yolunda gözüküyor. Elinize sağlık. Çok teşekkür ederim gerçekten. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.